kub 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 no na. Yawg npawg vam saib kiag tias, yawg npawg pom muaj zoo khoom tiag sav. Qhov no mas ntshe yog lub uas luag hais tias nyuj ciab zeb ntaim ntag. Cov thaum ub lawv piav piav dab neeg hais tias tus txawj li ub li no tso nyuj ciab zeb ntaim nrau phim nyuj vais ces yawg npawg Pov ntag lauj. Npawg Pov thau nyuj ciab zeb ntaim lawm ces niag phim nyuj vais no kawg tuag xwb ntag lauj. Yawg npawg Pov thau kiag lawm ces tshee li tshee xwb ces ob txhais tes ces yeej qhib tsis tau lub txim ntawd li na. Npawg Vam tias, Npawg Pov, ua cas koj tsis thau pas tas tsam no koj mam thau na? Npawg Vam tsis nco qab li lawm os, tsawg dhau lawm. Qhib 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 tsis laib, txawm cev kiag lub txim rau npawg Vam tias, Npawg Vam, koj pab kuv qhib soj tsuag tsuag. Npawg Vam txais kiag ntawm npawg Pov coj los txog ntua tib ntsis lub niag txim no khib khlaub, hle kiag saib kiag ua cas muaj tsib rau lub niag txiv luaj nkaus li quav me es dub dub nyob rau hauv, ntog lam rau hauv kiv yees rau ub rau no, tsis yees ntxiag xwb. Yawg xav tias ntshe Pov haum pob los ua li cas. Yawg cev kiag rau yawg npawg Pov ua cas npawg Pov cia li muaj ib lub pov rhees rau qhov ncauj ces haus kiag ib pas dej lawv lawm xwb. Npawg Vam tias, Npawg Pov, ntawm ko yog dab tsi na? Npawg Pov tias, Npawg Vam, mob kuv ib ce dhau, ntshe kuv ua npaws los ua cas, los xyov yog kuv huam yeeb li os. No yog cov yeeb hos, yeeb hos kuv muab puab tej lub tej lub no tuaj hav zoov tsam tsis tau theeb, kuv muab puab li no thiaj li tau theeb xwb, koj puas theeb os? Npawg Vam hais tias, Niag tsov tom dag, phib, niag ntsej muag nplob niag mus kav theeb. Koj tus ko mas koj niam qhuas hais tias koj mas ua khawv koob mas plaub tug tub rog, 4000 tus tub rog nyob rau qhov txhia qhov chaw mas tiv thaiv tau dab tsi, hais phim nyuj vais yuav tuaj sab twg tuaj los koj ua tiv thaiv tau tag nrho no ne. Es koj rab riam koj tsij kiag rau qhov cub kom liab ploog phim nyuj vais poob nrov ploog ntawd ua cas lawm na? Tias, Npawg Vam, txhob rawm maj hais tias koj li kuv ntshai dhau li. Ua cas hmo no wb cia li mus tsev xwb los ua cas? Sau nra, sau nra wb cia li mus tsev xwb tsuag tsuag, tsis tau luag li os Npawg Vam. Yog tseem nyob dhau hmo no thiab ces wb kawg tuag xwb. Sau wb cov nra muab cov niag nas kaus su tsuag tsuag wb mus. Cia li sau khoom lwj khoom liam, Npawg Vam hais tias pw kaj ntug tag kis tso tsaus ntuj lawm tsis zoo mus, mus mas nws huam loo ntej liam thiab xwb ntag lauj. Npawg Vam mas chim siab tsis chim siab, Npawg Vam mas xav tawg phom rau kom nws khwb rwg ntxiv xwb, niag tsov tom dag no na. Nyob tim tsev mas nws qhuas tias nws txiv mas nws tua phim nyuj vais mas yim cuaj kaum tus mas plaub phim nyuj vais kaum hniav phim nyuj vais mas niam nplawg pem ntia, xav tias ntshe lub txim ntawd yog nyuj ciab zeb ntais los puas tias kaum phim nyuj vais no qhov twg, cov niag quav yeeb nqa tau theeb xwb, muab xauj tej lub tej lub tej lub luaj nkaus li quav me es tau theeb tau noj xwb. Los mus ces Npawg Vam ces yws daws dom xwb ntag, niag ntsej muag dag, cov mus dag tag npaum li ko li. Neeg tsis txawj kuj tias tsis txawj los pob, niag qhuas tias niag txawj npaum ub npaum no mas phim nyuj vais xwb mas koj niag tsis ntshai li, dag wb thiaj li tuaj ne. Ua cas tsam no koj tau ris laim mov nyoos tso zis hauv ris li ko lawm xwb mas. Npawg Pov tias, Npawg Vam, koj txhob cem cem kuv thiab mas, koj txhob cem cem kuv, kuv tshee dhau lawm li, kuv tsis nco qab lawm xwb na. Nkawd nyuam qhuav muab ris ruag ris ruag los mus dhau plaws rau pem nyuag nta toj no xwb ua cas cua fiv lawm lauj, nag txawm sib poob tib tau lawm ntag lauj. Npawg Vam tias, Nws, tsuag tsuag los nag lawm thiab wb yuav tiv nag los ua cas li lauj, tsuag tsuag lauj Npawg Pov lauj. Ua cas nag poob tib tau tib tau ho cua fiv lawm ces hnov ceg khaub ceg ntoo mas poob rhib rhib rhuaj rhuaj nplooj qhuav mas zeeg tshaw lawm ntag, ua cas ceg khaub ceg ntoo mas ib sij nkuaj tsuag tom ntej xwb, ua cas txawm sis muaj lub suab hawv zam lawm ntag, hiv hiv nyooj lawm, ua cas txias zias mloog tsis deb tsis ze xyov nrov qhov twg tuaj li lauj. Ces Npawg Pov ces chim li kawg tias, Npawg Vam, yuav ua cas, yuav ua cas Npawg Vam, wb tsis kawg tuag li, ntshe phim nyuj vais nyob qhov no lawm os. Npawg Vam tias, Npawg Pov, yog li koj ua qab. Npawg Pov tias, Kuv tsis tau luag, kuv ua ntej, tab sis mas yeej tsis pom kev li lawm thiab tsis paub kev tias yuav mus qhov twg li lawm thiab. Phim nyuj vais yeej ua heev tsawv no na, thaj tsam li ntawm 3 nas this los mus rau 4 nas this thiab ntag. Ntshai lawm ces ywj xob ywj ntuj thov ntuj thov teb thov niam pog txiv yawg, Npawg Vam ces hu ntuj qawm hu pog hu yawg, fiv yeem no fiv tag nrho, ho Npawg Pov ces tshee noj tshee na mas tsuas pom heev mas ua yuav ib sij xyu ib lwm xwb lauj. Ua cas xob cia li laim laim pab tim qab ntug kuj tsis hnov xob nroos thiab. Yawg Npawg Pov mam li tias, Npawg Vam, sim neej no yog kuv yeej hais tsis dag na, kuv yeej hais tsis dag na. Yog kuv txhob ntuas kuv cov khawv koob ntawd txog tog ces niag phim nyuj vais ntawd yeej tsis lam mus li na. Koj puas paub thaum ntawd kuv ntuas kiag kuv zaj khawv koob ntawd kuv nco tau kiag lawm na. Yog kuv nyuam qhuav ntuas kiag txog hnub nrab xwb ces tus phim nyuj vais paub kiag tias ntshe yuav tuag lawm no ces nws khiav kiag lawm na. Ces kuv nyuam qhuav hais txog hnub nrab xwb, pas tas wb los pem no ces nws ua heev lawm no ces kuv tab tom ntuas kiag xwb ces nws paub kiag tias yuav tuag lawm no ces nws tsum kiag lawm ntag. Yog nws tseem nyob ntev me ntsis kuv tab tom nyuam qhuav nco kiag tau kuv hais kom tag kuv zaj khawv koob ntawd, kuv zaj khawv koob ntawd mas ntev tsawg na, yuav siv sij hawm ib nyuag pliag hais mas thiaj tag. Ces kuv twb hais tsis tau tag ne nws twb khiav lawm ne, tus phim nyuj vais no mas ntshai tuag kawg thiab os. Npawg Vam tias, Ntsej muag dag, ntsej muag dag. Koj twb yuav tuag nrad koj twb hais tsis tau ib lo lus hlo li, noj quav yeeb yuav lawm xwb. Nyuam qhuav tias koj mas niam txheeb khawv koob mas phim nyuj vais thiaj li khiav, mus dag tag npaum li ko. Ib tug neeg laus lawm muaj qhov twg hais qhov ntawd, paub li cas paub li ntawd, hais li ntawd xwb los pob. Niam qhuav tias koj mas niam tua phim nyuj vais li ub li no 4000 tus tub rog nyob rau ub rau no mas koj mas heev tshaj plaws li. Mus dag tag npaum li ko, neeg tsis txawj kuj tsis txawj los pob, yeej mus qhuas qab qhuas tsau tias nws txawj npaum ub npaum no. Luag twb tias tsev ze, tsev vuas tsis zoo sim zeb, tsev nqeeb tsis zoo sim taws, dab qhuas li tsis zoo sim hem no na. Koj hem li ko ces lawv kuj los mus sim koj xwb niag dag. Npawg Pov tias npawg Vam ho, kuv hais tiag ho, kuv hais tiag lauj, yog kuv tsis txheev thiab mas kuv hais koj tias wb tuag li lawm na. Tub pig nyoos vaib no ces kuv saib kiag xwb ces yog los noj wb lawm ntag. Tab sis mas kuv pib txheev kiag xwb ces nws khiav kiag khawv koob mas ntau dhau lawm, muaj txog ob peb puas zaj. Ces kuv nco tsis tau tias zaj twg yog zaj pig nyoos vaib no ces kuv nyuam qhuav nco kiag tau xwb ces nws twb khiav kiag lawm ntag. Ho wb los pem no ces ua heev hlo ces kuv txheev kiag xwb ces nws twb rov qab tsum kiag lawm thiab ntag. Mas tej zaum mas ntshe twb tuag los kuj muaj thiab. Npawg Vam tias ntsej muag dag, ces mus dag tag npaum li ko.